Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao, tini norokni kwthang ang Hiren Debbarma, tini Kokborok koktwmarok wngkha. BJP vote o tongwi BJP ni MLA rok mungsa samung khlai manliya. Je rok montri wngnani elem tongo, borokno BJP ni bodol mungsa samung barja riliya. Aboni bagwi borok kubun bodol thangna nai tongkha. Omo hai koktwma manwi hasteo phaisok paikha BJP ni central ni adong haphango tongnai BJP ni MLA rok bai nangkukmani koklama achuklaikha. National President, ভারতীয় জনতা পার্টির অর্গানাইজেশন, বিএল সন্তোষজি এখানে এসছেন। এটা আমাদের রুটিন, ওনার প্রবাস এখানে। তো আমি সভাপতি হওয়ার পর উনি আসলেন, এর আগেও আরেকবার এসেছিলেন। তো ওনার বিভিন্ন যে সাংগঠনিক বিষয়ে এখানে আলোচনা হচ্ছে, সকাল থেকে আরম্ভ হয়েছে। তো সাংগঠনিক বিষয়ে তো বুঝতেই পারছেন, সংগঠন শক্তিশালী করার বিষয়ে কথাবার্তা হয়েছে। তো ওখানে প্রথম যে মিটিং হয়েছে সকালে, তার মধ্যে উপস্থিত ছিল সমস্ত office bearer, district প্রেসিডেন্টরা ছিলেন, স্টেটের মোর্চার প্রেসিডেন্টরা ছিলেন, তো আদার্স যেসব আমাদের অফিসের কার্যকর্তা আছে, যেমন অফিস সেক্রেটারি ছিলেন, আমাদের স্পোক্স পার্সন ছিলেন, মিডিয়া পার্সন ছিলেন, মিডিয়ার সাথে যিনি media in charge, ওনাদের সাথে কথাবার্তা হয়েছে, উনি ওনার মার্গদর্শন দিয়েছেন। তো সেইভাবে পর্যায়ক্রমে চলছে। এখন আমাদের যারা মানে ভারতীয় জনতা পার্টির সমস্ত বিধায়কগণের সাথে উনি ইন্ডিভিজুয়ালি এখন কথা বলছেন। এর আগে আমাদের যারা deputy chief minister আছেন, ওনার সাথেও ওনার কথা হয়েছে। সমস্ত মিনিস্টারদের সাথে আলাদাভাবে কথা হয়েছে, এখন এমএলএদের সাথে আলাদাভাবে কথা হচ্ছে। তো সেটা এরপরে আবার 6টার সময় সমস্ত এমএলএদেরকে নিয়ে আবার একটা সাংগঠনিক বৈঠক হবে। একটা হচ্ছে ইন্ডিভিজুয়াল কথা, আর তারপরে সবাই একসাথে বসে আবার উনি সম্বোধন করবেন, ওনার মার্গদর্শন। এইভাবে এরপরে আরও প্রোগ্রাম আছে, আইপিএফটির যারা এমএলএ আছে তাদের সাথেও উনি কথা বলবেন, এবং সেটার স্থান ওই যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর বাসভবনে হচ্ছে। তো সেইভাবে আজকের এই প্রোগ্রাম, আজকে ফার্স্ট ডে, কালকেও কিছু প্রোগ্রাম আছে। তো সেই প্রোগ্রামের পরে উনি কালকে বিকেলবেলায় চলে আসবেন। মন্ত্রিসভা সম্প্রসারণ কিংবা সাংগঠনিক সম্প্রসারণ নিয়ে কি আলোচনা হচ্ছে? এইগুলো নিয়ে একদমই কথাবার্তা হবে না, একদম সাংগঠনিকই কথাবার্তা হবে। আর এই বিষয়ে এখন কোনো রকম কথাবার্তা হয়নি, আর এই বিষয়ে কোনো টিপ্পনীও আমি দেবো না। জাতীয় সংবাদ মাধ্যমে বলা হচ্ছে বিজেপির বিধায়করা অন্য দলে যাচ্ছেন, এই বিষয় নিয়ে কি কথা হয়েছে? আমাদের কাছে সেই রকম কোনো রিপোর্ট নেই। আর এগুলো তো পেপারে আসতেই পারে, কিন্তু আমাদের কাছে এই ধরনের কোনো রিপোর্ট নেই। এখন অবধি আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সব বিধায়করা আমাদের সাথে আছে, আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর উপর আস্থা আছে। তো সেইভাবেই এখন অবধি কথাবার্তা আমাদের সাথে হয়েছে বা হচ্ছে। তাহলে একটা নিজেদের মধ্যে একটা বিধায়কদের মধ্যে একটা ভুল বুঝাবুঝি যেটা দলের অন্তরণে চলছে, এটা কি সমাধানের কিছু আলোচনা হচ্ছে? এগুলো তো দেখুন, একটা ফ্যামিলিতে একসাথে থাকলে অনেক ধরনের ঘটনা হয়। হ্যাঁ, বাড়ির মধ্যেও আমাদের হয় সেটা। তো সেগুলো আমাদের নিজেদের মধ্যে মিটে যাবে। এর জন্যই তো সংগঠন, সংগঠন আসে, সাংগঠনিক পর্যায়ে আমাদের কথাবার্তা হয়। আমাদের যে সংগঠন মহামন্ত্রী এর জন্যই আসেন, সংগঠন, যারা আমাদের আজকে ন্যাশনাল স্তরের মহাসংগঠন মন্ত্রী উনি এসছেন। তো যখনই এই ধরনের ঘটনা হয়, কথাবার্তা হয়, এগুলো মিটে যায়। এগুলোর মধ্যে আমার মনে হয় না যে কথাটা আপনি বললেন যে All India পেপারে এসছে, এর জন্য আমাদের কোনো চিন্তার কোনো কারণ আছে বলে আমি মনে করি না। স্যার, আজকের বৈঠকের পরে কি নতুন সমীকরণ আবার শুরু করবে? না, না, এইরকম, এই ধরনের, এই কারণে কোনো বৈঠক হচ্ছে না। এটা সাংগঠনিক, টোটালি সাংগঠনিক বৈঠক। আপনি কি মনে করেন আজকের বৈঠকের পরে আগামী দিনে বিজেপি আরো স্ট্রং হতে পারে বা একদম হবে, একদম হবে। এডিসি নির্বাচনে ফলাফল নিয়ে কি আলোচনা হচ্ছে? এডিসি নির্বাচনের যে কি কারণে আমাদের যে কোন জায়গায় আমাদের খামতি আছে, সেগুলো নিয়ে আমরা রিপোর্ট আমি ওনাকে দিয়েছি। তো সেগুলো নিয়ে কথা হচ্ছে। এডিসিতে তো আমরা আসলে সেই রকম ভাবে, কিন্তু আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যদি কথা বলে, সেই অনুযায়ী কিন্তু আমরা প্রায় 9টা প্লাস 1 একটা যারা ইন্ডিপেন্ডেন্ট আছে, 10টা সিট আমাদের আউট অফ 15, মানে যদি আমরা 14 বলি, তাহলে আমরা প্রায় 10টার মতো আমরা সিট আমরা তার মানে আপনাদের সেইভাবে আমাদের দুর্বলতা নেই। এডিসি ইলেকশনে ভারতীয় জনতা পার্টির সাংগঠনিক কোনো দুর্বলতা তাহলে বলছেন যে জোট সঙ্গীদের আপনাদের কর্মীরা ভোট দেয়নি? না, সেটা নিয়ে আমরা অলরেডি আমরা রিপোর্ট আমরা পেশ করেছি, এটা ইন্টারনাল রিপোর্ট, সেগুলো দেখবে, আমরা আরো পর্যালোচনা করবো। আমার পৌর নিগম নিয়ে কি ভাবনা চিন্তা হয়েছে? এখনো এগুলো নিয়ে কথা হয়নি। আমি রিপোর্ট পেশ করেছি, আজকে কম্পাইল করেছি সমস্ত জায়গার থেকে, গ্রাসরুট লেভেল থেকে সমস্ত এমএলএ, তারপরে যারা আমাদের কনভেনাররা ছিল বিভিন্ন, তাদের থেকে রিপোর্ট এনে কম্পাইল করে রিপোর্ট আজকে ওনার কাছে নিয়ে এসেছি। মানে এই 5 বছরের সরকারের সময় কি মন্ত্রী আটজনই থাকবে, না সম্প্রসারিত হতে পারে? এটা তো এখন আমি কি করে বলবো, এটা তো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যখন সংগঠন কি বিষয়টা নিয়ে কথা বলেছেন? এখনো পর্যন্ত এসসি মিনিস্টার নেই। না, সংগঠন তো সংগঠনের মতো চলবে না, সংগঠন একটা জায়গায় আর মিনিস্ট্রি আরেকটা, সেটা প্রশাসনিক ব্যাপার এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এটার, মানে উনার হাতে এই ব্যাপার। আমাদের তরফ থেকে খালি একটা সমন্বয় রাখা। সাংগঠনিকভাবে ক্ষুব্ধ যারা বিজেপি কর্মীরা আছেন, তাদেরকে দলে ফিরিয়ে আনার মতো কি ধরনের না, না, কে ক্ষুব্ধ আমি তো বুঝতে পারছি না। এগুলো তো আমি আবার বলেছি, যদি হয় এগুলো আমাদের নিজেদের মধ্যে আমরা কথাবার্তার মাধ্যমে, এই জন্যই তো আসা না, এগুলো নিয়ে কথাবার্তা হয়, তো সব কিছু মিটে যায় এবং মিটে যাবেও। মানিকবাবু, একটা বিষয়, যে বিভিন্ন সময় কথা বলেছেন, মুখ খুলেছেন, তাদের বিরুদ্ধে কি কঠোর কোনো পদক্ষেপ গ্রহণ করা হবে, নাকি পরিস্থিতি বিচার করে তাদেরকে মানিয়ে নিয়ে নেওয়া হবে দলে? ভারতীয় জনতা পার্টিতে একদম মানে সবসময় কথা বলার জায়গা, সেখানে অনেক সময় অনেকে কথা বলে, তো আমরা সেগুলোকে আমরা সেইভাবে আমরা দেখি না। কিন্তু প্রয়োজনে যখন এরকম হবে, তখন সাংগঠনিক পর্যায়ে আমরা আলোচনা করব, তখন সেভাবে আমরা নির্ণয় করব কী করবো না না করবো। Swrangsalo waini beremo BJP Pradesh habanogo MLA rokno twi kaisa nangkukmani kok sabaikha. Phaiwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, yakchi montri okra Jisnu Debbarma, rwng montri Ratan Lal Nath no khobwi kubunrok. পিছন আইতেছে না তো। দাদা, পিছন আইতে, দাদা, পিছন। নিতু, নিতু, ভাইনা ভালো হয়ে গেছে না? হয়ে গেছে। চলো, চলো, চলো। একটু। এদিকে, এদিকে, এদিকে। ওইখানে। দাদা, ওইদিকে, ওইদিকে। ভিতরে থাকলে তো আপনার প্রবলেম হবে, জানেন? আনো না। আপনি নিয়ে নিন। এই পাপিয়া, অস্বস্তি থাকতে লাগে না। ষষ্ঠী তো শাশুড়িও নাই, শ্বশুরও নাই। Rwngremchi tei Rwngremchini amjokmungno twi tabukbo kok salaimung paiyakho. Rwngremchi tei Rwngremchini amjokmungno twi tabukbo kok salaimung paiyakho. Wng tongjorani coronavirus ebrumwi tongmao rwng swrwngnai tongnairokno amjokmung naharma soi de wngno abono twi tabukbo haphang naikolnairokni bising kok salai tongkho. Laithangnai June talni 14 salmario o kok bothomrokno twino Secretary to kuchuk biramni rwng phwrwngnairokno twi rwng montri Ratan Lal Nath kok chapmani. Kok chapmani ulo 15 June salmari sanjani dam 6ni swkang rwng swrwngwi tongnairokni buma buphasongni uansukmung saimana muchungjakmani. Aboni bagwi khorok bwswk amjokmung naharna muchung tei khorok bwswk naharya muchung abo raida chengjakmani. Saimankha tabuksak jora hasteo khorok 467 sara 64 amjokmung rinaini bisingo Rwngremchio amjokmung naharna bagwi vote rikha khorok 306 sara 41 borok tei naharyani phasingo vote rikha khorok 402 sara 95. Rwngremchio amjokmung naharyani bagwi vote kwlaikha khorok 22 3 ra 24 borok. Kwbangkuk borokno amjokmung naharyani phasingo vote rikha. Phainai 21 June salmario haino hai kok chapjaknai amjokmung wngnai de wngya. নমস্কার। করোনা আবহাওয়ার মধ্যে আমাদের উচ্চ মাধ্যমিক ও মাধ্যমিক পরীক্ষা যেটা পোস্টপোন করা হয়েছিল, 1 মে এক্সামিনেশন কমিটির বৈঠকের পর সেই পরীক্ষাটা পুনরায় নেওয়া যাবে কি না, সেই সম্পর্কে রাজ্য সরকার উদ্যোগ নিয়েছেন, আমরাও তাতে সহযোগী আছি। Review committee meeting হচ্ছে, একটা অলরেডি হয়ে গেছে, আরেকটা আগামী সোমবার হবে। এই সংক্রান্ত ছাত্রছাত্রীদের গার্জেনরা কী ভাবছেন, তাদের ওপিনিয়ন নেওয়ার জন্য আমরা আমাদের ওয়েবসাইটে একটা লিঙ্ক ইয়ে করেছিলাম, যাতে প্রায় এক সপ্তাহ সময় দিয়ে তাদের 15, মানে গতকালকে সন্ধ্যা 6টা পর্যন্ত ওপিনিয়ন দেওয়ার কথা বলা হয়েছিল। এতে দেখা যাচ্ছে যে মাধ্যমিক ও উচ্চ মাধ্যমিক মিলে প্রায় 46,768 জন গার্জেন মতামত দিয়েছেন। এদের মধ্যে মাধ্যমিকে হচ্ছে 21,976 জন এবং উচ্চ মাধ্যমিকে 24,792 জন। এর যে ফলাফল দেখা যাচ্ছে, মাধ্যমিকে পরীক্ষার পক্ষে বলেছেন 3,681 জন, আর উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষা হওয়ার পক্ষে বলেছেন 2,466 জন। অর্থাৎ মাধ্যমিকের পক্ষে বলেছেন 16.74% গার্জেন্স, আর উচ্চ মাধ্যমিক বলেছেন 9.94% গার্জেন্স। বোঝাই যাচ্ছে এই পরিস্থিতিতে গার্জেনদের অভিমত হচ্ছে পরীক্ষা না নেওয়ারই। এখন দেখা যাক আমাদের আগামী রিভিউ মিটিংয়ে কী সিদ্ধান্ত হয়, চূড়ান্ত সিদ্ধান্ত হবে বলে আমরা আশা করছি। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission naiwi mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hai rok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Ha kotor haste gwnang gwnang corona virus ebrwngwi tongo. Corona virus ni tong kosong lukurokno kati rinani bagwi haphangni bwkhaktwi juda juda kerong raida phinjagwi tongo. Hakotor haste gwnangwino coronavirus ebrwngwi tongo. Coronavirus ni tong kosong lukurokno katirinani bagwi haphangni bwkhaktwi juda juda kerong raida saklaijakha. Juda juda kerong raida saklaijakma bai kwbangkuk lukurokno chamung ajimung lamao jwngjalo kwlaikha. Haphangni bwkhaktwi coronavirus manjaknairokno home isolation tongwi mano hinwi bo saklaijakmani. Haini bai Tiprasa amchaio tongnai Tiprasarok nogo tongwino sak hamnokni raida maniwi nogono sak naijagwi tongmani coronavirus bemar manjagwi. Phiyaba nok bisingni ongkhorwi manya ajimung kwrwi wngwi tongnai bo kwbangmano tongo. Omo hai koktwma manwi salbrumno kwrwngsaya kwrwngsa thaio kwtal MDC achukthaio achuknai Runel Debbarma coronavirus manjajakrokni nukhungo thangwi chubawi kha. Thangwi sogwi kha Lefunga blockni Rammohon Wasika kamio. Bwsa to kwrwi hwnwi ya tongo. O Lefunga ADC village ni bisingo eba Lefunga RD block ni bisingo omo Rammohon Para eba Wasika Para hwnwi bo sinijago. Oro corona positive manjakjak masa patient no chwng bini chana nwngnani kisa biyal wng tongmani, problem wng tongmani, bono chubachu khaiphaikha kisa mairum rok, dal, thok, omore dal bidal manwi rwui je bai bini nukhung kaham khe choli mana twi, tai bini logi kwrwi nukhung bo tinta nukhung no chwng chubai kwlangkha tini mairum rok bui o Wasika kami eba Rammohon kami o. Total bwswk hai chubajakha, total family? Tini total chwng seven family chubanai o kami. Salthang Tripura Hangkorpha Debopriyo Bordoloi Bubagra Khor Agurini Jagannath Bari Bar Agartala Smart City ni bisingo tongnai amchaio tamo tamo jwngjal kebengwi tong abono naina thangkha. 25-6 lakhs होगा, मगर major 20% deviation है, मतलब ये sir हम लोग यहाँ पर जो है सबसे अच्छा बाबा আমি আগরতলা smart city charge নিয়েছি পরশুদিন। তো জাস্ট বিভিন্ন প্রজেক্টগুলি যেখানে হচ্ছে, সেই প্রজেক্টগুলি ঘুরে দেখছি কী প্রোগ্রেস আছে, কী কী সমস্যা আছে বা কোনো জায়গাতে মানে এখন কোন স্টেজে আছে, মেনলি সেগুলি দেখছি। এটা শেষ হবে কবে? এখন পর্যন্ত এখন খতিয়ে তো দেখলেন বিভিন্ন জায়গায়, কবে শেষ হওয়ার? না, এটা যেটা আছে এখানে এজেন্সি কমিটমেন্ট দিয়েছে, তারা এক মাসের মধ্যে এটা একটা ফিনিশিং স্টেজে নিয়ে যেতে পারবে। আজকে 16 তারিখ, আরও এক মাস ওরা সময় চেয়েছে। কত টাকা কস্ট হচ্ছে এটা? এটা তো প্রজেক্ট কস্ট তো আছে, প্রজেক্ট কস্ট এটাতে 2.96 ক্রোর এটা প্রজেক্ট কস্ট। ওই হিসাবে বিভিন্ন ধরনের যে কম্পোনেন্টগুলি সেগুলি ধরা আছে, সেগুলি মানে বেশ কতদূর কাজ করেছে তারা। এখানে যদি আমরা দেখি যে মানে সিভিল ওয়ার্কস ধরতে গেলে 80-85% এখন কমপ্লিট হয়েছে, ফিনিশিং ওয়ার্ক কিছু বাকি আছে এখানে, তো সেগুলি আমরা জাস্ট দেখতে এসেছি যে কী কবে কি। আরও বিভিন্ন জায়গায় যে হচ্ছে পার্ক, এগুলো কি যাবেন? হ্যাঁ, কয়েকটা জায়গায় যাচ্ছি আজকে, যতটা কভার করে সেগুলি করছি। আগেও গিয়েছি, কয়েকটা জায়গায় গিয়ে এসেছি, এখন এখানে আসলাম, পরেও যাবো। ধন্যবাদ। Brahmachara amchaini Koloi Para kamio bisi kwdwkma swkang kamini lukurokni bagwi kaisa Koloi Para Community Hall mungwi swnam rwjakmani. Brahmachara amchaini Koloi Parao bisi kwdwkma swkang kamini lukurokni bagwi kaisa Koloi Para Community Hall mungwi nok swnamjakmani. Kamini lukurok mungsaswk jwngjal wngkhe kuthumlai kok salainani, kamio pandarok wngkha khe eba kokrok chaplainarok nangkhe kuthumlai kok salaina nangnai uansukmung twino o community hall swnamjakmani. Phiyaba 2000 bisio kisisa sitra patimung wngwi haphangni dagimung bai aphuruni simi community hall o TSR rokno tubuwi borokno tongnani bagwi thai rijakmani. Bisi nwichisa kaui thangkha, phiyaba tabuk phano borok kutulyakho, haphangni bwkhaktwi kutulna bagwi dagimungbo rijakya. Omo hai patimung wngma bai kamini lukurok khorang tisakha, kaisa kamini lukurokni bagwi si community hall swnamjago, bahai khe tabukbo TSR rokno norya hinwi kok silchakha kamini lukurok. Borok teibo sakha, borokni mungsa kebengmung kwrwi TSR rok bai kubuni kaham thaio borokno rohorna wngthun, tamoni hinba omo thai kamini lukurokni bagwi se. Haphangno kamini lukurok koikha, borokni sanmung dakti dakti supungna wngthun hinwi. Koloipara, Brahmachara Koloipara hwnjago obo. Oro je TSR camp tongmani obo kintu chini parani community hall, chini meeting khlaima jaga, chwng onek somoyo parani borok kau chaplaina nango, hai hinwi panda sanda tongo, aboni bagwi chwng o community hall tangmani. Kintu tamo wngkha 2000 ni pore kaisa mini danga wngkha, aboni pore ni simi borokno je oro hapsru ri phaimani, borok tai oroni subu seya, kwchar majaro saka, chwng borokno tubu saka, no tei kubun jagao thangwi no chwng TSR rokno jole ma buya, borok to nango, borok to kaisa chono rokha khlainai no, kintu omo hai community hall o tongma bai chini parani bagwi otirikto osubida bo wngkha, chwng kuthumlai bo malai liya, meeting bo khlai malai liya. Nok nogo to meeting khlailainani sombhob ya. Hai hinwi no chwng obo khlailaimani. Kwchar majaro borok sao oro jaga chwng mang hangkha, borokno setlai thangnai. Kintu tabo jora borok oro ni kubu kutuliya, saimaya borokno sabjan ton phaikha. Tabo chini parani bagwi chwng tabo nangra liya bo, borok je jaga phano ta kaisa jaga mang kha khlai, aro thangthun chwng borokno oroni no chwng no se nanglaiya, chwng no twi thangdi amtwi buya. Borok tai kubun jagao thangthun. Tabuk jorao chini parani safety ni bagwi tao nangra laiya. Hwnkhe borok oro tongmani bo temporary ni bagwi tongmani se. Age bo temporary ni bagwi borokno da phaimani. Temporary mane time ni bagwi oro tonjakmani se. Haiphano taola koi bosor songwi thangkha, tis thangya. 21 bosor kakha. 21 bosor nai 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 dor ta phai swijak tongkho. Kolaipara Community Hall, Bangla bai. Angka naoni hoite borokni kuchuo bwswk jora tei borokni order tongo oro tongnani. Borokno sabo permission rwkha. Bwswk jora tei borokni ao, borokni department o o je o legal dui na illegal je buini parani community hall o omo hai khlai borok oro occupy khlai tongmani abo kisa todonto khlainani wngthun. Dada, nini bumung khai? Ani bumung Suraj Koloi. Nini le? Bicharo thangmani tabuk khai aboni sakhi se rina nangwi tongsio Chuttakhola Srirampur Panchayat ni lukurok. Bicharo thangmani tabuk khai aboni sakhi se rina nangwi tongsio Chutkhola Srirampur Panchayat ni lukurok. Patimani kok yaphang cherwi saimankha soprobjakmani meeting khaina mungwi Uttor Srirampur Panchayat Chutkhola Bhuban Das ni twidulmung bai BJP ni neta Anando Debnath, Monindra Das borok khoroknwino bwrwino butha khlaimani patimungni pher wngkha borok phan khai patimungni pher wngkha phan khai Siddhi Nagar Das kamio jaga paina naimani BJP ni netarok. Bujanarokni mung wngkha Kananbara Das, Alurani Das, borokno buma karwibo borokni busuk sono butha khlaikha. Pradip Das mungwi khoroksa muihan phalnai, boni phalnokno swbai sukrubwi rikha samung sitra tangnairok. Patimungno twi thanao kok sesamung rimanino narwkna soya thanani police rok yagulo jotono thansa khai thanglaikha MLA Sudon Das ni nogo. Aboni ulo patimungno twi MLA Sudon Das, Rajnagar thanani OC tei Bilonia thanani SDPO no patimungno twi kok serwi samani yagulo borokni kok sesamungno yachakjakha. আমার পুতের দোকান টোকান ভাঙিয়ে লাইছে। আমার পুতের তে বিল নিয়ে গেছে, তে বিল নিয়ে গেছে, বড় লই বর্তন কিছু। ওই বিয়ান আছে, এখানে বিল নিয়ে গেছে। তারা I দোকান টোকান ভাঙিয়ে লাইছে, কিন্তু আঙ্গরে মারিয়া আইতে এগিন করছে। তারা মানে না, কত তুরন এনে খাদামু, না খাদাইলে খাদাই। কষা আমি লিখতো না। বুঝছেন নি? আমার ছেলেও আসিল না, কেউ আসিল না, স্যার। শুধু আমার নাতিনে দেখতে গেছে, স্যার, আমার নাতিনে রে ধাক্কা হারা দিছে, আমার চিত্তুই হারা এটুরা হারা দিছে, এই তো আমার সব দিয়ে জামা টামা ছিঁড়ে গেছে। কত জাতা খাদাম। কত এনে খাদামু। আজকে খাইলে খাদাইলে খাদাম। সমস্যা নাই, আমার এনে মারি গেল, আমার কেউ আসিল না, স্বামী আসিল না, কেউ আসিল না। তারা গেছে আমার জোর করিয়া গরু গরু চিত্রি হেলাই, এই গেঁড়ি টেঁড়ি এতো সব দি, এই সব দি সিঁড়ি হেলাইছে। আমার নাতিনে দেখতে গেছে, আমার নাতিনের উড়া মারি হেলা দিছে। আর তুই মারে। তোমারে কি করছে? আমার মাথাতে থাবা দিছে। উড়া মারি হারা দিছে, আমার থাবা ধরতে গেছে, দুনু গাছ আমার ধরতে গেছে, উড়া মারি হারা দিছে, ইয়ো। লোকে, বিজেপির লোকে মারছে, আমার বুক টুক ভাঙিয়ে লাইছে। আমার বিজেপির লোকে, আমি কিচ্ছু করি না তারারে। হুদা হুদা আমার মার দিছে, তারা ধরতাম গেছি যে। আপনার কি নাম? আলো রানী দাস। আমার বাড়ি কোন জায়গা না? বাড়ি সিদ্ধিনগর, দাসপাড়া। আমি কিচ্ছু করি না তারারে, তারা আই আমার। কে মারছে, কে মারছে, নাম কি? নাম গেছে যতীন্দ্র দাস। যতীন্দ্র দাস। গেছে রবি শীল। আনন্দ দাস। নাথ। আনন্দ নাথ। বুড়া দিলি। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Centre, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o centre. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Bharat hao corona virus kwrwi khlainani bagwi sal kisani bisingono corona vaccine rohorjakha. Bharat hao corona virus kwrwi khainani bagwi sal kisani bisingono corona vaccine rohorjakha. Vaccine rina chengmungo puila bisi 45 umorni sakao tongnairokno vaccine rijakha. Tabukbo Bharat hao vaccine biya tongkho. Tripura hasteo 91% bisi 45 umorni sakao tongnairokno vaccine ribaikha. Hasteo bisi 45 umorni sakani borokrokno vaccine rimani ulo bisi 18 umorni sakao tongnairoknobo vaccine rina chengkha. Je salni simi vaccine rina chengkha, salni simino bisi 18 umorni sakao tongnai borokrok vaccine naharnani bagwi phaikha. Haste bai baksa Dharmanagar bwkhak hasteo bo vaccine rinani bagwi phaikha bisi 18 umorni sakani borokrok. Tini vaccine rimano twi Doctor Biswajit Chakraborty koktwma thumna sai khwnarikha. আমাদের মিউনিসিপ্যালিটি এরিয়াতে তিন জায়গাতে ভ্যাকসিনেশন হচ্ছে, পদ্মপুর স্কুল, চন্দ্রপুর স্কুল এবং ধর্মনগর ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে এবং আপনাদের আইএসবিটিতেও হচ্ছে ভ্যাকসিনেশন। এটা একটা স্পেশাল ড্রাইভ 3 দিনের নেওয়া হয়েছে, যেখানে যারা on slot booking করে আসছেন ওদেরকে দেওয়া হচ্ছে এবং সাথে একটা প্রায়োরিটি গ্রুপদের দেওয়া হচ্ছে, যার মধ্যে drivers, ration shop, এদেরকে একটা প্রায়োরিটি গ্রুপে আমরা 3 দিন ধরে দিচ্ছি এবং মানুষ স্বতঃস্ফূর্তভাবে আসছেন। সবার কাছে একটাই রিকোয়েস্ট থাকবে যেন সোশ্যাল ডিস্টেন্সটা মেনটেন করেন এবং মাস্ক পরেন। আজকে পদ্মপুরে হচ্ছে এখন? পদ্মপুরে হচ্ছে, পদ্মপুর স্কুলে। কালকে থেকে আমরা আবার পদ্মপুর ইউপিএইচসিতেই স্টার্ট করবো ভ্যাকসিনেশন। আপনার নামটা? আমার নাম ডক্টর বিশ্বজিৎ চক্রবর্তী। আপনি কি দায়িত্বে আছেন? আমি ভ্যাকসিনেশন দায়িত্বে আছি। Srangsalo nukjakha vaccine naharna bagwi phaitani bisi 18 umorni sakao tongnairok vaccine naharna phaitani sakcharimung kwrwi khe tonglaimani nukjakha. Petrol khoksa rak wngkha, diesel bo khoksa rak katotwi phaising thangwi tongo. Petrol khoksa rak kakha, diesel bo khoksa rak kanani phasingo thangwi tongo. Srangsalo Bubagra Khor Agulini motor stand o tongnai petrol pump o haste Congress ni luajimung bai petrol diesel ni sakao rang morok wngmano twi khorang tisajakha. Koktwma thumnairokno Congress ni haste kasku Pijush Kanti Biswas sakha, Narendra Modi ni haphango je tongma joto phalwi ribaikha tei mungsa phaljaknai manwi kwrwikha. Bo teibo sakha, chajaknai thok 200 ra wngwi thangkha, petrol diesel bo haino hai rang morok wngwi thangkha. Chwng naio tong kosong lukurok chini o samung bwtangno logi riwano hinwi, tamoni hinba Modi haphangno haphangni hakchalo toniya khe Bharat hakotor bwskango agugwi manglak hinwi. Modi haphang tong kosong lukurokni bagwi mungsa uansukya, songjaknai gas ni simi chengwi joto bwkhagono manwi khwnwi sakao rang morok wngkha, aboni bagwino khorang tisakha hinwi sakha. এখানে প্রদেশ কংগ্রেস, যুব কংগ্রেস, মহিলা কংগ্রেস সবাই আমরা সামিল হয়েছি। আপনারা জানেন, নরেন্দ্র মোদীর নেতৃত্বে তার অজ্ঞতার কারণে ভারতবর্ষ অর্থনৈতিক সংকটে, গভীর অর্থনৈতিক সংকটে, সমস্ত সম্পদ বিক্রি করে দিয়েছে কয়েকটা শিল্পপতির কাছে। এখন ওনার আর অর্থনৈতিক অবস্থা এমনভাবে ভেঙে পড়েছে, উনি মানুষকে কিভাবে লুট করবেন সেই চিন্তা করেন। কিছুদিন আগে সমস্ত জিনিসপত্রের দাম বাড়িয়েছে। আজকে আগরতলাতে তেলের দাম, সরিষার তেলের দাম 200 টাকার উপরে চলে গেছে। এই সরকার নিয়োগ, তার মধ্যে নরেন্দ্র মোদী প্রত্যেক দিন লুটিং করে আজকে তেল ক্ষেত্রটাকে আদানি আম্বানিদের হাতে দিয়ে দিয়েছেন। ওরা প্রত্যেক দিন নিজের ইচ্ছা মতো তেলের দাম বাড়াচ্ছে, যেখানে আন্তর্জাতিক বাজারে তেলের যে দাম, ভারতবর্ষে তেলের দাম কোনো অবস্থাতে 60 টাকা, 65 টাকার বেশি হতে পারে না। সিকিম ভারতবর্ষ থেকে তেল কিনে, সেই তেল ওনাদের দেশে বিক্রি করছে 65 টাকা, আর এখানে ভারতবর্ষে 100 টাকার উপরে তেলের দাম হয়ে গেছে। মানুষকে লুটছে, প্রতিনিয়ত তেলের দাম বাড়ছে, মানুষ আজকে দিশেহারা, সরকার নীরব। সেই জন্য আমরা আজকে পথে নেমেছি। নরেন্দ্র মোদীর এই তেলের দাম যে বাড়াচ্ছে, সেটাকে প্রত্যাহার করতে হবে। সেটার বিরুদ্ধে আমাদের এই আজকে আন্দোলন। তেল, petrol, diesel, cooking gas, সবগুলির দাম বাড়াচ্ছে, কেরোসিনের দাম, এগুলির বিরুদ্ধে আমাদের আজকে এই প্রতিবাদ। আমরা চাই মানুষ আমাদের সঙ্গে সামিল হোক। বিজেপি, নরেন্দ্র মোদীর নেতৃত্বে বিজেপি সরকারের যতদিন না পতন হচ্ছে, ভারতবর্ষের মানুষকে ততদিন দুর্ভোগ পোহাতে হবে। নরেন্দ্র মোদী সাহেব সাধারণ মানুষ নিয়ে কোনো চিন্তা করেন না। উনি বক্তৃতা করেন বিভিন্ন রকমের, আর কতগুলি শিল্পক্ষেত্রকে, শিল্পপতিকে হাতে সমস্ত দেশের সম্পদ তুলে দিয়ে ওদেরকে দিয়ে দেশটাকে লুট করছেন। গরিব মানুষকে আজকে লুট করা হচ্ছে ট্যাক্সের নামে। সর্বত্র, সর্বদিক থেকে আজকে মানুষ বিপর্যস্ত। আজকে কোভিডে ভারতবর্ষের কোটি কোটি মানুষের কাজ নেই, তার মধ্যে দিনের পর দিন জিনিসপত্রের দাম বাড়িয়ে দিচ্ছে, তার মধ্যে petrol, diesel, cooking gas এগুলোর দাম বাড়াচ্ছে। সেই জন্য আজকে আমরা প্রতিবাদে সামিল হয়েছি। কোভিড বিধি মেনে আমরা এই আন্দোলন করছি। ব্যাপক সমাবেশ থেকে আমরা নিজেরা বিরত রয়েছি। মানুষের স্বার্থের কথা চিন্তা করে। তেল, এইগুলির দাম যতদিন না কমবে, ততদিন কংগ্রেসের এই আন্দোলন অব্যাহত থাকবে। আন্দোলন চলবে বিজেপি সরকারের পতনের জন্য। বিজেপি সরকারের পতন কেন্দ্র এবং রাজ্যে যতদিন না হচ্ছে, ততদিন আমাদের আন্দোলন। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Centre, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o centre. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Watermelon sir, ये है आपका जूस। Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Parbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Sangrong salo 19 Amtwini Gulabati ADC constituency o khopjak Nobochandra kami SB Rung Nokharao amchaio sikla siklirokno thwngnairokno bahaikhe teibo bwskango twlangwi thangwi mano, abono twi no tini juda juda jwngjalno tongmarokno thangwi naikha EM Suhel Debbarma. Sangsalo 19 Amtwini Gulagati ADC constituency ni khopjak Nobochandra kami SB Rung Nokhola amchaio sikla chalairokno thwngmungo bahaikhe teibo bwskango twlangwi thangwi mano, o naharmung khobwi kubuni juda juda jwngjal tongmarokno thangwi naikha kwtal EM Suhel Debbarma. Logi thangwi manjakha MDC Uma Shankar Debbarmano khobwi kubunirok. Koktwma thumnairokno kok sana thangtani EM Suhel Debbarma sakha, tabukni jorao kami amchaio tongwi tongnai siklarok hamya manwi chawi pheklai tonglaio. Borokno kasunani bagwi borokno thwngmungo bahaikhe tubunani chaitongnai hinwi sakha. Hambai, Dogo TV no. Tini mo Amarendra Nagar ni Nobochandra Chaudhary Para SB School. Chwng tini ani logi tongo EM, Youth and Sport Affairs ni Sohel Debbarma, tei Youth ni GS Saurabh Debbarma, tongo chini Tipra Motha ni Secretary Biswajit Koloi, tei kwbangma logi tongo chini youth ni. Chwng tini actually o amchaio phainai o school no chwng nainani phaikha. Oro chwng oroni obijok mankha je o school o kaham latrine kwrwi, twi ni kunu bebostha kwrwi, tei math je thwngmani o panthor thwngnani jogya ya. Abo phainai phainai kubui kubui no o amchaini borok rok je obijok khlaimani kaisa phano, tamo hwnai bono tatal ya, jotono kubui. Chwng omo school simi ya, actually chwng ADC amchai je school tongmani, tamo ADC nai hapang naiphelni, tamo haste hapang naiphelni jotono omo hai condition sanani asa koi khe hai phano chwng oro naio tabuk school no nwng to nugwi tongkha na chwng bai logi naijak. Latrine khlai, bishes khlai latrine tei twini subida mannai, hwnkhe oro boundary wall kwrwini bagwi bejal omorok nukjakha. Hwnkhe omono chwng immediately haste hapang tei hai khe bo chwng DM level tei moni chwng tamo hwnai bono develop immediately khlainani bagwi chwng koinai kok rwnai. Chwng saimano ADC hapangni yago kwrwi o school chini yago ya. Chwng to ADC hapango tongphano chwng omo khlai maya. State o chwng ma thanai. Haini bagwi tini nainai belai kha khamkha chini amchaini borok rok hwnkhe porimani jaga, porimani poribesh kwrwi, thwngjaknai poribesh kwrwi. Kaham twi nwngwi school o phai porimaya, abo to nini fan rok, light rok hwnkha hwnkhe to hachalni kok abo chwng sa saliya. Borokni je puila nangmani abo se kwrwi. Omo hai kheno kwbangma chwng tini oro phai nuk phaimani pore omono chwng porokhep nanani hwnwi chengkha. Sal kolokma romwi chini amchaini chini lukurokni kaisa koimung tongmani. Tei chini borom gwnang chini MDC ni kokti bang khlaikha. Tei chini part tei chini haino hai chini Youth Tipra Federation ni chini General Secretary chini borom gwnang Suraj Debbarma tei chini haino hai chini Tipra Motha adong chini borom gwnang Mon Debbarma tei chini joto leaders rok. O amchai bo jemon ang tabuk Sports and Youth Affairs ni barja rijak ba, borok kaisa koimung tongmani bo amchai bai thang nokla kaham khlai je swnamjak thung, jate chini amchaini sikla rok abo o jora o kwbangma jaga no tabuk drugs bai kubului tongo. Drugs bai kubului tongmani chwng bahai khe bono kasui narwknani, bono bahai activities engage khlainani, abo chini joto society eba chini kami amchai joto lukurokni kaisa responsibility tongo. O jorao chwng tabuk bono thwngnoklano kaham simi rwna hwnkhe chwng tamo tamo khlai mano o amchaio, chini amchaio chini borok bai naharmung bai chini oro phainai laikha. Tei chwng thinango chwng o thwngnoklano bahai khe chwng update khlaiwi chini thwngkwrwng eba chini sports hamjagwi tongnai chini youths rokno chwng bahai khe sep rwnai, obono chwng discuss khlai. Tei nini thani saithana kwbangma school o bo jwngjal tongo, o jwngjal no chwng update khlaina bagwi chini state ni chini je education department o barja twi tongnai, tei chini through twi chwng bono bahai khe chwng update khlai mano, abono bo chwng bwskango amnai. Tei sports ni ang sports ni kaisa barja manjak ani bukhuk twi mang agungnai tei state ni je sports ni je barja twi tongnai, bini bwkhaktwi bo chwng bono oro o thwngnoklano bahai khe sep rwi mano, abo bo ang chaitoknai. Tei omo hai khe chwng bwskango area o twrwk twrwk khlai joto kami amchai chini chwng jalo thang tongnai chini leaders rok chwng thangwi chair lai tongo. Hambai Dongor TV channel no. Tamo hale chwng chini oro chini EM borom gwnang Ronel Debbarma, Sport and Youth Affairs, borom gwnang Suhel Debbarma, EM ADC ni, TTADC ni. Tai chini oro nino candidate MDC, bongni thani chwng tini koimung rwmani bisingtwi chini school no rwmani chwng paitoma thaka. Tangwi hwnba chini school belai khe mat boroni je thwngnani noklarok hamya kesabwi tongo. Tai mid day meal chalrwna thaka hwnkhe, chana thaka hwnkhe chwrairokno twini bagwi onek osubida, a twi rok bono school ni bagwi kaham poribesh kwrwi, tai boni boundary kwrwini bepare onek kisu problem. Chini o school ni bumung khe Nobo Chandra Chaudhary Para SB School. Hwnkhe nono bo elaka village ni bumung tamo khlai nang? Chini village ni bumung khe Omornagar ADC village, Jampuijala block under o kwlaio. Hwnkhe tai chwngno bo borok chini EM song, MLA tai joto mothani phai manjak phani adong song chwngno kha onekno chwngno sai kwlang thaka. Thik ase, chwng mo jehetu senior basic chini khe Horidayal Debbarma, ang oroni no kaisa Gausabha ni Tipra Mothani samung khai tongnai, advisor committee ni chairman hisabe tongo. Sodor East Division Committee TSA, Khumulwng Unit TSA bai kwthaui thwithanjak Bijoy Debbarma bwsa chukya bororokno khibi kwlang thangmani bagwi bwsarok birmano kwlai tongbaikha. Sodor East Division Committee TSA, Khumulwng Unit TSA bai kwthaui thwithanjak Bijoy Debbarma bwsa chukya bororokno khibi kwlang thangmani bagwi bwsarok tabuk birmano kwlai tongbaikha. Borok tabuk boni chuchu songbaise tonglai ma tonglaijao. Borokni nok Mandwi Patni kamio thwi thanjak Bijoy Debbarma sajwk khoroksa, sajwk khoroksano khibi kwlangkha. Sajwkni mung Balari Debbarma, umor bisi 15, sajlani mung Jimen Debbarma, umor bisi 5. Borok omohai birmano kwlai tongmani jora borokni samo bachakha Sodor East Division TSF tei Khumulwng TSF unit ni adongrok. Tinini chubamungo manjakha Sodor East Division ni TSF ni kasko Nandalal Debbarma, tangphang Sanket Debbarma no khobwi TSF ni kubun adongrok. Chubachu rimano twi Sodor East Division ni TSF ni kasko Nandalal Debbarma koktwma thumnano sai khwnarikha. Hambai, chwng TSF Sodor East Division Committee wngwi khalaikha chini takhuk okra, lai thangnai chini takhuk okra Bijoy o swngcharno yakar kwlangkha. Tei chwng swngcharno yakno yagulo chwng chini bini khoroknwi chwraino nukha, bini khoroknwi chwraino nugwi chwng belai kheno kharigwi chwng phalijakha. Tei borok jwngjalo belai kheno kwlaijak. Omo hai. Hwnkhe ang tei kaisa koina muchungo as a Sodor East Division Committee wngwi chini haste hapang tei ADC hapang borokni bagwi, chwrai khoroknwi bagwi bebosta khaima hwnkhe belai kheno chanai. Omo hai khe. Aswkno hambai, ang Nandala Debbarma, President, Sodor East Division Committee. Bilonia Aguli o nangkukmani swk twi rina sanmungno twi Bilonia Block Congress ni bwkhaktwi DWS tangbedego deputation rikha. Bilonia Aguli o nangmani swk twi ni sep rina sanmungno twi Bilonia Block Congress deputation rikha. Twi kwkrwk rinani bagwi sangrong salo DWS tangbedekni SDO Pranab Kumar Roy ni thani koimung bwlai rikha Bilonia Block Congress ni dosa adongrok. Koimung bwlai rimani ulo koktwma thumnai sakha, Bilonia Aguli o borok rok jeswk tongo, abono rwksawi no o jorao twi ni pipeline rijakmani, tabuk khe borok bangmani bagwi Bilonia Aguli o pipeline rok swlaijakliya. Pipeline twi iron jamni bagwi puro porishod amchai tongnai rok kaham khe twi manliya. O jaga o salo waini twi man phano tabuk khe waisa se mannani dai Bilonia ni borok rok supply nungjaknai twi no sep khai rinani bagwi Bilonia Block Congress ni dosa adong DWS ni thani twi koimung bwlai rikha. Koimung bwlai rimano twi Belonia ব্লক কংগ্রেসের পক্ষ থেকে এসডিও ডিডাব্লিউএস এর নিকট দাবি সনদ পেশ করেছি যে বিলোনিয়া শহর এলাকায় মধ্যে মানুষ দুবেলা তো দূরের কথা, একবেলা পানীয় জল পর্যন্ত যায় না। কোনো এলাকার মধ্যে ঘন্টার পর ঘন্টা জল সরবরাহ হয়, আবার কোনো এলাকায় 5 মিনিট জল পায় না। যদি সেই জায়গায় জল পেয়ে থাকে, তাও সেখানের মধ্যে অত্যন্ত বেগ সেখানের মধ্যে কম। আমরা এসডিও ডিডাব্লিউএসকে আজকে বিলোনিয়া ব্লক কংগ্রেসের পক্ষ থেকে চরম হুঁশিয়ারি দিয়েছি যে আগামী 15 দিনের মধ্যে যদি এই ব্যবস্থার, এই যে একটা অব্যবস্থা, এই অব্যবস্থা যদি একটা সুষ্ঠু সমাধান না হয়, তাহলে পরে আমরা বিলোনিয়া এসডিও ডিডাব্লিউএসকে ঘেরাও করতে বাধ্য হব এবং বিলোনিয়ার মানুষের স্বার্থে, বিলোনিয়া পৌরবাসীর স্বার্থে সেখানের মধ্যে আমরা এই প্রশাসনিক সিস্টেমকে সেখানের মধ্যে আমরা স্তব্ধ করে দিতে বাধ্য হব। আমরা আজকে বিলোনিয়া ব্লক কংগ্রেসের পক্ষ থেকে দাবি রেখেছি যে এখানে বিলোনিয়ার মধ্যে একটা বাঁধ তৈরি করতে হবে, যে বাঁধের জন্য, যে বাঁধের তৈরি করার পরে আমাদের এখানে নদীতে যে জলটা সরবরাহ হয়, প্রাকৃতিক জল, সেই জলটা সে বাঁধের মধ্যে, সেখানের মধ্যে আটকে ওভারফ্লো হয়ে বাকিটা বাংলাদেশ চলে যাবে। তাহলে বিলোনিয়া শহরের মানুষের জলের কোনো সেখানে কার্পণ্য থাকবে না। আমরা প্রস্তাব রেখেছি যে এখানে বিলোনিয়াতে আরেকটা যেন বিকল্প জলাধার তৈরি করা হয়। বিকল্প জলাধার তৈরি করা হলে পরে সেখানের মধ্যে বিলোনিয়া শহরের মানুষ, বিশেষ করে পৌরবাসীর সেখানে জলের কোনো অভাব হবে না। আমরা প্রস্তাব রেখেছি যে সেখানে বিলোনিয়া শহরে জল সরবরাহের যে পাইপলাইনগুলি, এগুলি আজ থেকে 30 বছর, 35 বছরের আগের পুরানো মান্ধাতা আমলের। এসডিও ডিডাব্লিউএস নিজেও জানে না যে সেখানের মধ্যে পাইপগুলি দিয়ে জল কোথা দিয়ে সরবরাহ হচ্ছে কিংবা উনার ডিপার্টমেন্টের পাইপ কোথায় আছে। তাই আমরা সরকারের কাছে এসডিও ডিডাব্লিউএস এর মাধ্যমে দাবি করেছি যে সেখানের মধ্যে পাইপলাইনগুলি নতুন করে যেন সাজিয়ে বিলোনিয়ার মানুষ, আপামর মানুষের, জনগণের স্বার্থে সেখানে নতুন করে যেন আবার পাইপলাইনের সংস্কার করা হয় এবং নতুন করে পাইপলাইন সরবরাহ করা হয়। আমরা দাবি করেছি যে এখানের মধ্যে আগে তিনটা মেশিন চলতো, এসডিও ডিডাব্লিউএস আজকে আমাদেরকে ব্যাখ্যা দিয়েছেন যে সেখানে একটা পাম্প অচল হয়ে রয়েছে, আরেকটা পাম্প চুরি হয়ে গেছে এবং আর বাকি যে পাম্পটা আছে সেটাও চলছে খুঁড়িয়ে খুঁড়িয়ে। আমরা বিলোনিয়া ব্লক কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আজকে পরিষ্কার স্পষ্ট ভাষায় জানিয়ে দিয়েছি যে এখানের মধ্যে অনতিবিলম্বে সেখানে পাম্প মোটরের ব্যবস্থা করতে হবে এবং কোনো অজুহাত ছাড়া। আমরা দেখলাম একটা সরকার যারা সবকা সাথ সবকা বিকাশের স্লোগান দিয়েছে, আজকে সে বিনাশ হয়ে যাচ্ছে। মানুষ ন্যূনতম পানীয় জলটুকু পাচ্ছে না, মানুষ সেখানের মধ্যে রাস্তাঘাটে হাঁটতে পারছে না। আজকে সারা রাজ্যে, সারা আমাদের বিলোনিয়া শহরের মধ্যেও সেখানে একটা চরম অরাজকতা অব্যবস্থা চলছে। আমরা আজকে বিলোনিয়ার জনগণের স্বার্থে, বিলোনিয়ার শহর এলাকার মানুষের স্বার্থে বিলোনিয়া ব্লক কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আজকে আমরা পরিষ্কার স্পষ্ট ভাষায় জানিয়ে দিয়েছি যে আজকে বিলোনিয়াতে যে পয়সাটা নিচ্ছে, আগে জলের বিল কত ছিল, এখন জলের বিল কত নিচ্ছে, কেন আমরা সেখানের মধ্যে দুবেলা জল পাবো না? আমার জলের সেখানে সীমিত ক্ষমতা, তার মধ্যে অটল জলধারা প্রকল্পের নামে সেখানে বাড়ি বাড়ি কোথাও একটা, কোথাও প্রতি বাড়িতে দুটা তিনটা করে পর্যন্ত লাইন দেওয়া হয়েছে। দেখা গেল যে শাসক দলের বিভিন্ন নেতারা সেখানের মধ্যে মোটর ব্যবহার করে সেখানের মধ্যে নিজের বাড়ির জলটা সেখানে কানেক্ট করে নিচ্ছে, আর বাকি পাশের বাড়িটা সেখানের মধ্যে মার খাচ্ছে। এই বরজ কলোনি এলাকার মধ্যে সেখানে আজকে 15 দিন ধরে সাফিসিয়েন্ট জল নেই, সাতপুরা এলাকায় জল নেই, নেতাজি পল্লী এলাকায় জল নেই, এই আপনার রামঠাকুর পাড়া, আমলাপাড়ার মতো জায়গাগুলির মানুষ জল পাচ্ছে না। বিলোনিয়া শহরের মানুষের একমাত্র সেখানে জলের উপরে, সাপ্লাইয়ের উপরে সেখানে ডিপেন্ডেন্ট। তাদের কাছে নেই পুকুর, নেই সেখানে টিউবওয়েল। তাই বিলোনিয়া শহরের মানুষের স্বার্থে আমরা এসডিও ডিডাব্লিউএসকে পরিষ্কার স্পষ্ট ভাষায় বলেছি যে এখানে বিকল্প জলাধার নির্মাণ করতে হবে, পাইপগুলি লাইনগুলি সংস্কার করতে হবে, এখানে নতুন মোটর আনতে হবে এবং বিলোনিয়ার মানুষের স্বার্থে নিয়মিত দুই বেলা জল সরবরাহ করতে হবে এবং মনিটরিং করতে হবে কোন এলাকা জল পায়, কোন এলাকা পায় না, কেন পায় না, তার উপর উপযুক্ত পদক্ষেপ নিতে হবে। আর যদি না নেয়, আগামী এক মাস পরে আমরা আবার আসব এবং সেখানে বিলোনিয়ার মানুষের স্বার্থে সেখানে আমরা এসডিও ডিডাব্লিউএসকে ঘেরাও করতে বাধ্য হব। ধন্যবাদ। বিলোনিয়া ব্লক কংগ্রেস জিন্দাবাদ। আমাদের বিলোনিয়া পৌরসভার যে জলের সিস্টেমটা, এটা প্রায় 35 বছর পুরানো পাইপলাইন। এত সরকার গেল, আসলো, বামফ্রন্ট গেল, এখন বিজেপি সরকার এসেছে, কিন্তু সেই পুরানো পাইপলাইনের যে জনবসতি নিয়ে প্রথম তৈরি হয়েছিল, তার চাইতে বেশি জনবসতি এখন বিলোনিয়া শহরের মধ্যে। শহর বৃদ্ধি হয়েছে, কিন্তু পাইপলাইনের কোনো পরিবর্তন নাই। পাইপলাইনের মধ্যে জংকারের কারণে জল যায় না সব জায়গাতে, পরিবেশে প্রত্যেকে জল পাচ্ছে না, কিন্তু নগর পঞ্চায়েতের পয়সা কমছে না। পৌরসভা তার মানুষকে সুষ্ঠু পরিষেবা দেওয়ার নামে জল সুষ্ঠু, কারণ বিলোনিয়াবাসীরা প্রায় অঞ্চলের সবাই জলের উপর নির্ভরশীল। দুই বেলা জল দেওয়ার কথা, সেখানে দুই বেলা জল দেওয়া হচ্ছে না, মানুষ জল পাচ্ছে না। কোথাও যেমন ঋষ্যমুখের যে বরজ কলোনির যে অংশটা পৌরসভার এলাকাতে পড়েছে, অফিসের সংলগ্ন, সেখানে মানুষ আজকে 6-7 মাস জল পায় না। পাইপ লাইনের কারণে কোথাও জল বেশি যাচ্ছে, কোথাও কম। এই পরিস্থিতির মধ্যে আমরা আজকে কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমাদের এসডিও সাহেবের নিকট আমরা ডেপুটেশন দিয়েছি, প্রতিনিধি ডেপুটেশন। সেই ডেপুটেশন আমাদের দাবি এটা সুষ্ঠুভাবে জল বন্টনের জন্য এবং পৌরসভা যেভাবে ট্যাক্স নিচ্ছে, জলের ট্যাক্স, সেই ট্যাক্স যাতে যতক্ষণ পর্যন্ত মানুষ সুষ্ঠুভাবে জল না পায়, সেই ট্যাক্স বন্ধ করার দাবি। আমাদের ট্যাক্স যদি নিতে হয়, ট্যাক্স বৃদ্ধি কেন হলো আবার? ট্যাক্স বৃদ্ধি না করে আগের জায়গাতে নিয়ে যেতে হবে, এটা হচ্ছে আমাদের কংগ্রেস দলের পক্ষে দাবি এবং আমরা এটার উপর আন্দোলন সংগঠিত করব। এটাই আমাদের। বন্দে মাতরম, জাতীয় কংগ্রেস জিন্দাবাদ। Kami khamani bisi sara kawi thangkha, Congress, CPIM hapang thangkha, BJP, IPFT hapang phaikha, phiya rijakliya kaham lama. Kami khamani bisi sara kawi thangkha, kusung kusung bosong horjakha, Congress, CPIM hapang thangkha, BJP, IPFT hapang phaikha, phiya rijakliya lama kahamni sep. Teliamura RD block bai khopjak Boromosora Kolai kamini lukurok bisi kwdwkma romwi haphangni bwkhaktwi mungsa sep sap mayani kokthumani bisingtwi sakha. Lama hamya, ha kuakjak, kwkak mukak, malkhung thanglaiso khlai maya, pis lama wngna to ulni kok se it soling phano rwjakya aswk bisi kolok romwi. Amchaini MLA chongmani swkang lama rwnani hwnwi kok rwi thangjak, phiya chongmari pai mwkhang phano chwng nukya. Amchaini lukurok bini nogo thangkha, malailiya. Amchaio buini dophani bororok tongma thaibo tongo, borokni tongma thai khe lama pis khlai rwjak, phiya Tiprasa kami hama bukhuk khe it soling phano se kwrwi. Bwsa bana phuru jwngjalo kwlailaio, thanglaiso khlai thani o, cycle, bike, malkhung mungsa kamio habwi maya. Aswk jwngjalo kwlaijak lukurok, kamini lukurokni kok wngkha hatio petrol thok morok, kilometer kaisani lamano se gurugwi, pakogwi hakchal 3 kilometer lama twi thanglaiso ma khlaio. Obo hai jorao kwrwi Tiprasa lukurok teibo jwngjalo kwlai baikha. Haini bai salai tongkha, khumbar barorwk, twiyung tororwk hai wngwi haphang khe bo rang gwnang charwrwk wngkha, Tiprasa lukurok hwnkhe ba bigra charwrwk wngkha. Hambai mario. Tai chini oro joto chini para, para protibesi omo Brahmachara Koloi parani chengmani lama hinjago. Chwng oro kuthum laimani main karon hwnkha hwnkhe chini lama belai khe uanama singcha tai kirima singcha. Chwng oswk biriman manwi tongkha o lama. Chini tai kuno bwskangni dige o je chini society no kuchuk kasarinani, abo tai kuno lama si kwrwi kha. Chwng chini o para khamani 100 bosor jeta rajani amolo tongmani kwlai. Ang hamjwk phaimani tini 121 bosor kai tongkha o jaga o. Ang bo nijini mokol bai koyek bar no nuk phaikha, koyekta jinis no nuk phaikha. Chini yang para hamani lama hwnkhe bwswk uanama singcha naising nai. Na drain ni system thik khlaijago, na parasitic wall ni thik khlaijago, na chini gari kaham khe cholenani it soling rijak tongo. It soling chimi phano kaham kwrwng kha rijak je nuknani, amo pojonto chini nasibo kwrwi kha. Chini kwpalo kwrwi kha, aswk khe uanama singcha. Phiya o swkango phainai, aukhli phainai, oro buini borokni lama naisik nai di. Bwswk dogar bwskango pis lama khlaijak. Dogar protekta, protekta gate bwskango si bwswk lama kaham khlaijak. Jeta harpek si kana nangya, jeta kuno ha si kana nangya, amtwi khe borok kha choli tongo. Kintu chini kha aswk bosor wngkha, kaisa street light hinwi kwrwi, kaisa drain system hinwi kaham kha kwrwi. Je auto chikinte phainani ba scooty bai kaisa lai sulainani amoni bebosta kwrwi. Nini ambulance to bad siri de, nini ongko fire service to bad siri de, nok khamkha hwnkha bosta simi simi silai si hor mwthak lai sinai. Ha? Tini ba bwrwi delivery bati bati gari sima bawo. Jeta doctor hospital gandar, hospital gandar, hospital gandar kha o jaga o. Lama si thik kwrwi kha hospital gandar tam khlaina ba. Yang gari kha ba naisidi auto gari thangnani porjonto system kwrwi. Nini bazar hukbar duibar to bazar tong bole chini oro protibesi rok je bazar o thangwi bazar chanani ba bazar mui kwthwng phalwi lainani gari dam bari ma kha naisidi. Lama si hamya wngkha jeta adha kilometer bai bazar o sogwi nani. Abo 3 kilometer guri si thangnani hingka khlai yang sorkar hingka ba thawni dam bari rwrwk. Hingka twma wng sina ba chini khumbar bare rwk tuyung toro rwk hwnma hai chwng kla ba thwika tuyung toro yang sorkar hingka ba dam bari rwui bokha lab wngwi tongkha tako. Ha chwng bwswk kosto wngwi tongkha abo khe kebo naina nailiya. Or logo swkang phaimani se obo. Ang bwswk koi din wngkha borokni omo bwswk kaham khlai swnamjak systematic. Omo, omo bai yang si naigra. Yang chwng kha bani yang gram panchayat yang omo bai obo si kisa naigra di pheri tongkha bwswk. Obo borok koi din borok. Obo panchayat. Je jaga chwng 20 taka khlai thango bazar o, tabuk khlai chwng lama hamyani bagwi kaisa auto si chwng 100 taka khe nana nanglai tongkha. Hingkhe a jaga twma society ni unnoti wngkha da sala. Norokni para bisingo rwngnok ya khe school o tong. Chini rwngnok school bo tongo, chini English Norokni o kami khamani bwswk bisi wngkha, norokni o kami o sorkari facility tamo tamo man, o lama rok tabuk porjonto pitch soling ya, bwswk balok kha o pitch soling no malaiya. Chini o para khamani 100 bosor no kakha. Er moddhe sorkar to palta palta wngwi phaio, lama rinai hinwi sui tlangwi thango, riya. Rina hinwi sui tlangwi thango, riya. Haiklai mangsi chwng bonchit khlai sujra twi wngkha. Chwng tabuk porjonto chini subida lama chwng bazaro thangna nango. Chwng chakri khlainai borok lai chwng office o thangna nango, school o thangna nango. Tabuk jora twi chwng lama chwng kaham khe maya, harwak kuwakjak, swnamya, gari gura habwi maya, chwng onek kosto khlaino chwng tongkha. Chwng tabuk naio chini lama kaham khlai rithung, chwng bazar hujaro thangna bo nango, office adalot thangna nango, ega jono bo ri rithung, pitch lama wngthung chini lama. Norok hapang ekheba sorkarni thani sanmani hinkhe pitch, norokni kami o pitch lama wngwi gari gura habwi manthung. Sorkar thana chwng abo dabi khlaio, chini para bisingo habwi mana, habnani bagwi pitch lama wngthung, chwng sorkarno abono chwng dabi khlaio. Hapang yakhe ba sorkar bai halok kwrwngjak je norokni o constituency ni je MLA, borok le, borok bai norok kok rok de salaikha, sabo o MLA ni bumung le tamo sai de man? Chini oro MLA ba kota Atul Debbarma. Atul Debbarma. Bo waisa waini nai thangkha. Bo phun phaiya. Vote nanani phaiya. Vote nanani swkang phaikha oro. Jono bande kalai thangkha. Ang se mukhyamantri chanai. Hai sai kalang thangta bo. Noni para no chwng naikolnai. Kintu vote manmani pore bini makhang se chwng nuklaiya. Waisa dui waini phai thangkha. Chongmari, chongmari ni yagulo tai phailiya. Phailiya. Norok le thangwi mana malai ba se ma malai. Thangwi do, thangwi malai nai to. Ang thangkha waini. Kintu nogo kwrwi ba. Nokmo kamini bumung khe tamo toi? Chini kamini bumung kha Bormasora. Bormasora. Koloipara. Norokni block, norokni block le bobo kwlai? Ha? Block. Block kha Telamura ta. Nini bumung khe toi? Menoka Koloi. Bisi kolok hapang thango hapang phaio, phiya Tiprasa kami amchai jwngjal yak kakya, jwngjalni mang swlaijakya, lama swnamjakyani bagwino kha duma joli luma phunulaikha kami amchaini bukhuksong. Sekerkot Kanchamara Kolchungmani amchai People Relief Volunteer ni luajimung bai nangkukmani manwi khwnwi bakna thangwi kisa samung sitra tangnairok bai chopropjakha. Shekarkhur Kanchanmala Korchumani amchaio People's Relief Volunteer ni luajung bai kaisa nangkukmani manwi khwnwi bangna thangthani kisisa samung sitra tangnairok bai chopropjakha. Patimungo khorok dok sako dukhu mankha. Aboni bisingo khorokthamni sak belai hamya wngma bai borokno IGM sak hamnogo riwi rohorjakha. Borokno nainani bagwi thangkha Saltang Tripura yaksi bodolni tangphangkra Roton Das. Yagulo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi bo sakha, tabukni haphangni jorao kebengnai bodolni samung tangnai adongrok hodani bagwi samung khlaina thangkhe chopropjago, bujago, hoda chubachuni samung bwtango busu wngwi bwchao hinwi sakha. People Relief Volunteer wng tong jorani bimuk coronavirus eba romwi tongma jorao lukurokno chubachu rwna bagwi phaimani, phiyaba omo hai khe chopropjakna nangkha hinwi kok silchakha. 12টা নাগাদ শেখেরকোট কাঞ্চনমালা এলাকায় পিপলস রিলিফ ভলান্টিয়াররা দুস্থ বিপন্ন এই করোনাতে যারা এরকম পরিবারগুলিতে ত্রাণ বন্টনের জন্য যায়। ত্রাণ বন্টন শুরু করে শেখেরকোটে প্রথম। কয়েকটি বাড়িতে ত্রাণ বন্টন করার পরে সেখানে সশস্ত্র বিজেপি দুর্বৃত্তরা তাদেরকে বাধা দেয়, তাদের উপর হামলা করে। তারপরে স্বেচ্ছাসেবকরা সেখান থেকে বেরিয়ে যায় কাঞ্চনমালাতে। কাঞ্চনমালাতে গিয়ে যখন তারা করোনা আক্রান্ত পরিবারগুলির মধ্যে তারা ত্রাণ বন্টন করার জন্য উদ্যোগ নেয়, তখন সেখানে তাদেরকে করচমনি বলে একটা জায়গা আছে, সেখানে বাঁশ, কাঠ, এরকম এসব লাঠি নিয়ে তাদের উপর হামলা করে এবং সেখানে বেধড়ক মারধর করে ভলান্টিয়ারদের। তার ফলে সেখানে আহত হয় ছয়জন স্বেচ্ছাসেবক এবং তার মধ্যে তিনজনকে গুরুতর আহত অবস্থায় আইজিএমে আনা হয়েছে। আমি এসছি তাদেরকে ওখানে দেখার জন্যে। এই হচ্ছে অবস্থা। তো পরিণতি যা দেখছি আমরা এই বর্তমান সরকারের, যে এরা নামতে নামতে এমন একটা জায়গাতে গেছে যে মানবিকতার লেশমাত্র নেই, বর্বরতা চলছে। এটা গত 3 বছরের একের পর এক, মানে, এদের পতন এত সাংঘাতিকভাবে, মানে, হচ্ছে, মানে, মানবিকতার ক্ষেত্রে আমরা দেখছি যে এটা তাদেরকে মানবিক বিন্দুমাত্র কোনো লেশমাত্র নেই তাদের মধ্যে কিছু। ফলে এটাকে বর্বরতা ছাড়া আর কিছুই বলা যায় না। একদিকে করোনা আক্রান্ত যারা, তাদেরকে কোনো সাহায্য করা হচ্ছে না, তাদের অবস্থা খুব খারাপ, হাসপাতালে গেলে চিকিৎসা নেই, এই হচ্ছে কার্যত যেটা, এই হচ্ছে অবস্থা। তার অন্যদিকে বিপন্ন মানুষের পাশে দাঁড়াতে গেলে আক্রমণ করছে, সেটা কি বলবো? এটা তো সভ্যতা এটাকে বলে না। এটাকে এই জন্য আমরা বলছি এটা বর্বর আক্রমণ, এটা হচ্ছে ফ্যাসিস্ট সুলভ আক্রমণ। এটা রক্তদান শিবির আক্রান্ত হচ্ছে এবং আক্রান্ত হচ্ছে এই যে যারা নাকি স্বেচ্ছাসেবক people's relief volunteer ত্রাণ বন্টন করতে গিয়ে তারা আক্রান্ত হচ্ছে। একের পর এক ঘটনাগুলি ঘটছে আমাদের পশ্চিম জেলাতে, এগুলো আমরা প্রত্যক্ষ করছি। আজকে ষষ্ঠী, মানুষের বাড়িতে বিভিন্ন রকমের অনুষ্ঠান হওয়ার কথা। স্বেচ্ছাসেবকরা আজকের দিনে যারা বিপন্ন তাদের পাশে গেছে সাহায্য করার জন্য। এই মানবিক দিকটাকে কোথায় সম্মান জানানো উচিত, সেখানে আক্রমণ করা হয়েছে এইভাবে। কাজে এটাকে নিন্দা করি, এটার প্রতিবাদ করছি এবং আক্রমণকারীদের গ্রেপ্তার দাবি করছি এবং যারা আহত হয়েছে তাদের দ্রুত আরোগ্য কামনা করছি। এই বিষয়টি আপনাদের থানায় মামলা করা হয়েছে? অবশ্যই, এ বিষয়ে আমরা থানাতে এফআইআর করেছি। যারা আহত হয়েছে তাদের নামগুলো? তাদের নাম আছে আমাদের কাছে, বলে দিচ্ছি। যারা মানে আক্রমণ করেছে তাদেরকে কোনো চিনতে পারা গেছে? জানা গেছে, তাদের নাম আমরা উল্লেখ করেছি, তারা চিহ্নিত সে এলাকা। 20-25 জনের দুষ্কৃতী দল তারা করেছে। নামগুলি বলো। যারা আহত হয়েছে তাদের নাম। আহত হয়েছে এবং যারা গুরুতর আহত হয়েছে। হ্যাঁ, তাদের নাম হচ্ছে আহতরা মোবারক মিয়া, মিঠুনলাল ভৌমিক, দোস্ত মোহাম্মদ, জয়দেব দাস, তপন দাস, রতন দাস। তারা কি বর্তমানে সবাই মানে আইজিএম হাসপাতালে নিয়ে আসা? আইজিএম এখন তিনজন আছে, তাদের সঙ্গে আপনারা কথা বলতে পারেন। ওই তো আমরা এই যে কোভিড-19-এ তারা ইয়া হয়ে দিয়েছে, ওই 14 দিনের কোয়ারেন্টাইন আছে, তাদের জন্য আমরা ওই খাদ্য সামগ্রী নিয়ে, হ্যাঁ, তাদেরকে দেওয়ার লেগে গেছি। দেওয়ার পর আমাদের প্রথম চা বাগানে বাধা দিছে, তো ওই জায়গা থেকে ঠিক আছে আমরা তারা দিয়ে আবার কাঞ্চনমালা গেছি। কাঞ্চনমালা দিয়ে এসে যখন অন্য বাড়িতে যাওয়ার পথে তারা ওই লাঠি টাঠি বাঁশ টাস নিয়ে এসে আমরা চলতি বাইকে আক্রমণ শুরু করছে। বাইকের থেকে ফালায় পিটতে টিটতে ইয়া করছে, বাদে আমরা কোনো রকমে ইয়া থেকে বাচ্চাই। কতজন আছিল তারা? তারা প্রায় 15-20 জন আছিল, কিন্তু আরো ছিটাবিটা আছিল, কিন্তু আমাদের সামনে 15-20 জন আছিল এই জায়গাতে। আপনার নাম? আমার নাম তপন কুমার দাস। ভলেন্টিয়ার্সের পক্ষ থেকে শেখেরকোটে যারা হোম আইসোলেশন আছে, তাদেরকে আমরা কিছু ত্রাণ দেওয়ার জন্য গিয়েছিলাম ওইখানে। শেখেরকোটে ত্রাণ দেওয়ার পর যখন কাঞ্চনমালার দিকে আমরা গিয়েছি, তখন বিজেপির কিছু দুষ্কৃতীরা আমাদের উপর চলতি বাইকের মধ্যে আমাদের উপর লাঠি নিয়ে আক্রমণ করে। আমাদেরকে বেধড়ক মারধর করা হয় ওখানে। আমরা ওখান থেকে বাইক ফেলে আমরা এখান থেকে পালিয়ে আসি। পালিয়ে এসে আমরা এখানে আজ হসপিটালে এসেছি। কতজন আক্রমণ করছে আপনাদের? আমাদের এখানে ছয়জন পিপল রিলিফ ভলেন্টিয়ার্সরা আক্রান্ত হয়েছেন, আর তিনজন আমরা বিশেষ গুরুতরভাবে আক্রান্ত হয়েছি। যারা আপনাদের উপরে আক্রমণ করছে, চিনতে পারছেন? হ্যাঁ, তাদেরকে চিনতে পেরেছি। তাদের বিরুদ্ধে আমরা থানাতে এফআইআর করেছি নাম সহকারে। এখন প্রশাসন কি ব্যবস্থা নেয়, তাই দেখার বিষয়। কোন থানা? আমরা আমতলী থানাতে এফআইআর করেছি। Hasteo salbrumno omo hai khe sitra patimung patiwi tongo, chopropjagwi tongo. Phainai jorao lukurokno oboni phirokmung rwnai hwnwi kok sakha. Tini sak jorani bagwi aswkno, hwnwi bagwi naithokni chayawi Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o.